konsep yang malam ini bagus, konsepnya 20 tahun yang akan datang. Jadi harus 9 tahun, 11 tahun. Puas. Makanya kemarin aku bilang sama ibu,